Tasekla tazwawt, taqbaylit tazwawt, ad teddu d asawen, d tidet teddu d asawen, aṭas i d-yuran s tmaziɣt, aṭas i mazal ttarun. D acu kan, ulac aṭas i ad tt-iqqaren, ulac aṭas i yeqqaren tazwawt. Nekkni nessaram mi ara d-yaru yiwen kra, ad yaweḍ kra yellan tt-iqqaren di tmurt. S wakkenni mi ara tesleḍ yiwen, ayen i d-tura teqqaren-tt medden, ad tesɛuḍ lkuraj ad tessufɣeḍ idlisen nniḍen. D acu i tebɣiḍ, akken i s-qqaren ameksa, akken i d-yas wass ad t-ikes. Akken i nufa nexdem, d acu d aya. Qqar di tmurt kra yella, kra yerna. Kra yella, ur nesɛi ara awanak, ur nesɛi ara adabu ad d-ifken ayen s wacu ilaq ad teddu tmaziɣt neɣ teqbaylit. Amezruy-nneɣ, imezwura ur ɣ-d-ǧǧin ara aṭas daɣen n tira. Kra nerna, nekkni daɣenni, teẓriḍ tarwa n tmurt ur uminen ara d aɣref i llan, ur uminen ara belli taqbaylit izmer ad tt-yaru yiwen anda yedda, izmer ad yexdem yiwen yis ayen yelhan, tamussni d kra yellan. Mazal ixuṣṣ wannect-a ɣur-neɣ. Tikwal ma taruḍ kra s teqbaylit, ad s-inin wayi yettargu. Anwa t-yaɣen? Xedmeɣ aṭas, mazal ur d-yeffiɣ ara. Nniɣ-ak ma tefkeḍ adlis ad tebɣuḍ ad d-iffeɣ. Ma yella ur d-yeffiɣ ara, ur tesɛuḍ ara lkuraj ad taruḍ adlis wis sin. Ad teblukiḍ akkenni. Ma ara s-ḍurt yeffeɣ-d kra, ad s-tiniḍ tura sɛiɣ tazmert ad d-rnuɣ ayen nniḍen. Llan aṭas isenfaren, mačči d tiktiwin i ixuṣṣen. D acu kan, nniɣ-ak, yuɛer lḥal bac ad tafeḍ win ara k-d-issufɣen. Ma tufiḍ yiwen ur teẓriḍ ara melmi ara t-id-issufeɣ. Ma yeffeɣ-d ur teẓriḍ ara d acu ad ixdem yis, akken i k-nniɣ ad yaweḍ ɣer tarwa neɣ d tarwa. Anwa i yebɣan ad t-iɣer, anwa ur nebɣi ara. Yuɛer cwiya, mazal-aɣ aṭas iɣeblan i nesɛa. Nekk akken i walaɣ, yessefk ad ittruḥu yiwen ɣer ilemẓiyen. Ad ittaru yiwen tilufa timeẓyanin. Timeẓyanin, bac ur yessagad ara medden. Aṭas n medden bɣan ad ɣren, ttkukrin. Ttaggaden ur fahmen ara. Ilaq ad isenqes yiwen deg wawalen akk imaynuten n tmaziɣt. Yiwet, yiwet kan, mačči ɣef yiwet tikkelt. Ilaq ad ittaru yiwen kra d igezlan kan akka. Ur yettaru idlisen imeqqranen. Izmer ad yaru idlisen imeqqranen. Mi bac ad trebḥeḍ yiwen, bac ad iɣer, ilaq ayen i yezmer ad t-iɣer. Ha? D akka i ilaq ad ixdem yiwen, ilaq tili ɣer akka am kečči. Tura mačči d ayen fessusen ad ihedder yiwen f yiman-is, ha? Seg wasmi d-udiɣ ɣer Lalman, ma amek tmurt akka ttaruɣ tibratin s teqbaylit, ttaruɣ ladris s teqbaylit. Seg wasmi d-udiɣ s Lalman taggara 79, ɛerḍeɣ ad aruɣ s tutlayt tayemmat-inu. Ha? Ttaruɣ tibratin, ttaruɣ akka timucuha timeẓyanin. Ayen i d-iffɣen, yezmer ad d-ismekti yiwen. Ungal amezwaru i d-uriɣ akka s wul-iw, mačči kan s wallaɣ-iw, d adlis imi semmaɣ Imeṭṭi n bab idurar. Imeṭṭi n bab idurar yeffeɣ-d di Fransa. Ad d-iniɣ Imeṭṭi n bab idurar d asirem. D asirem, d tamacahut yeḍran tura, mačči kan n zik-nni, d ungal. D asirem belli nekkni akk di tmurt-nneɣ ad nedder di tlelli. Ad nedder di tlelli, ad nekkes akk ṭṭbiɛa-nni n diri n zik-nni. Tameṭṭut tettwaḥqer, ay d waya. Ssarameɣ ad tili kra n taddart akka-ya ara d-izwiren di tmurt. Ad ddren am urgaz am tmeṭṭut, ad ittqadar yiwen arrac, ad idder yiwen s tlelli, s tayri. D wayi d asirem, d asirem, ungal-a Imeṭṭi n bab idurar. Lkuraj n tyaziḍt. Zad di tmurt akk i neqqar-ak tayaziḍt ur tesɛi ara lkuraj. Wa win ikkren kan ad s-yini argaz-in yesɛa tasa n tyaziḍt. Ima tayaziḍt-ayi tesken-as-d i tarwa n tmurt belli tesɛa lkuraj. Tennuɣ di tmeddurt, tennuɣ di iɣeblan-is. Almi tessaweḍ tesɛedda-d mmi-s, ibeddel ddunit, yexdem kra i tlelli. Semmaɣ-as 10 n tmucuha i yiḍes. D timucuha, yezmer ad d-yini uriɣ-tent nekk d mmi, i warrac imeẓyanen. S wakken i zemren ad lemden taqbaylit, ad rnun ad ten-isgana yiwen s yis-sent. Voilà, u xedmeɣ-d yiwet n turart, semmaɣ-as Amekti. Bac ad ilmed yiwen taqbaylit s turart. Uriɣ-d yiwen n udlis daɣen s talmant, kra n taqbaylit seg-s, semmaɣ-as A wi yawin tamurt-is ɣer Lalman. Ssarameɣ akka ad d-yawi ayen ilha akk di tmurt-is, tafamilt, imeddukkal, tibexsisin, tazart, ṛṛuman d wayen nniḍen. Wa tt-id-yawi deg tmurt ay di tella tlelli d tayri. anida ad idder yiwen ur yettaggad ara ad yini d acu i yettxemmim. Ad yizmir ad ilmed f medden, ad iɛawen medden akken i yezmer, ad tɛawen medden. D aya txuṣṣ-aɣ taluft deg tmurt. Tamurt-nneɣ ulac aṭas deg-s tlelli. Ad k-sɣren kra n teqbaylit di tmurt i warrac, warnu ma bɣan kan ad tt-ɣren, warnu ayen i sɣarayen mačči f tmurt-nneɣ. Tzemreḍ ad tesɣreḍ taqbaylit mgal tamurt-ik, mgal idles-inek. Sɣaren-aɣ-tt dinna, ma d-ffɣen warrac i yeɣran taqbaylit, d acu ara xedmen s teqbaylit? A wi yufan, ayen i ɣran deg uɣerbaz, ad t-xedmen di tɣiwant, amedya. Mazal, même tura qqaren-ak tutlayt tamaziɣt ad tuɣal d tutlayt tunṣibt, yettbin d azerreg. Nekkni nuḥwaǧ tutlayt-nneɣ ad tili d tutlayt n twuri, n lxedma. Ilaq ad nexdem yis. D ayen nuḥwaǧ. Mačči kan akka ad tili deg lkaɣeḍ akka-ya. Warnu, nekkni di tmurt-nneɣ, ilaq ad naru s tmaziɣt, ad nexdem s tmaziɣt. Win i yebɣan ad yuɣal d apulis, ilaq ad yissin taqbaylit. Dagi i ilaqen, ilaq ad nexdem yis, war nernu nekkni ad ittkumandan deg tmurt-nneɣ. Lmir nekkni ad ivuṭin fell-as, lguvernur nekkni ad ivuṭin fell-as, ad nesɛu lparlman dagi lana, nekkni ad ittkumandin, nekkni ara d-yini d acu ara nesɣer s tutlayt-nneɣ. Ma nexdem akka-ya, nezmer ad nali d asawen. Ɣas llan aṭas iɣeblan f akka, d acu kan, yal yiwen, yal yiwet deg-neɣ yezmer ad yexdem kra i teqbaylit. Taqbaylit mačči d tira kan. Taqbaylit daɣen d nnif-nneɣ, d amezruy-nneɣ, d idles-nneɣ. Ilaq ad namen s yiman-nneɣ, ula d nekkni d aɣref i nella. D aɣref, d agdud akken i s-qqaren widak nniḍen. Ma yella d aɣref i nella, ula d nekkni, ilaq ad nesɛu tutlayt, nesɛa-tt. Ma nenna-d nesɛa tutlayt, ilaq ad nexdem yis. Mačči kan ad tt-nesɛu kan ad tt-neǧǧ i ccḍeḥ kan, i lfolklor. Akken i twalaḍ, aṭas n tarwa n tmurt, amar ad d-ihḍer deg s teqbaylit, ad d-taweḍ kan taluft-nni i yuɛren, ad tt-yerr ɣer trumit neɣ ɣer wayen nniḍen. Ilaq taqbaylit ad tili di yal amḍiq, ula di temṭelt, ula di lmut. Di kra, tezmer i kra yellan teqbaylit. D ay ilaq ad ixemmem yiwen, yad i ixeddmen akk f tutlayt-nneɣ, f izerfan-nneɣ, akken walaɣ, taluft tamezwarut i ilaq ad ixdem yiwen, ilaq ad yelmed, musin ad yaru, ad yelmed ad yaru. Mačči d ayen i yuɛren. Ad ak-iqqaren tuɛer akka, tuɛer ara. Ma teẓriḍ tuḥwaǧeḍ, ad tlemdeḍ. Tiddukliwin akka yellan deg tmurt, ilaq ad kmasin sɣarayen tamaziɣt, taqbaylit. Ilaq yad ad yili yiwen, d ti la priorité, d ti taluft tamezwarut. Nekkini leqdic-agi txeddem akka igerrez nezzeh aṭas. Ssarameɣ ad nesɛu tiliɣri neɣ ṛṛadyu akk ara d-yettmeslayen s teqbaylit, s tezwawt. Llant aṭas n ṛṛadyuwat akka neɣ tiliɣriwin ssawalen ara s teqbaylit. Aqbayli ur ten-ifehhem ara, kra wawal d aqbayli, kra wawal d tafransist neɣ d ayen nniḍen. Aqbayli ur fehhmen ara, Iṛumiyen ur fehmen ara. Ssarameɣ ad ilin akka yad igan am kečč iḥercen, mi ara d-yasen ɣur-k tiliɣri n teqbaylit, win yessawal s wani, ad s-tiniḍ non. Ad s-tiniḍ nekkni d taqbaylit i nessawal, d taqbaylit, d taqbaylit i nessawal. D taqbaylit i nessawal.